Yawsanr Miqyaer-euq garkawv tiqpov aerpov laer aer mirnae, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv heu par dzaq pov lar-eu ma de. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aer ma. Aqjeq mirnae Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aer-eu nga laer nar, aqyuif huiq-aq, Yawsanr Miqyaer de. Aqjeq mirnae aernar, nymq-mr-euq zir nar, Yawsanr Miqyaer-euq zir pyeuf mirnae, Yawsanr Miqyaer heughaq aqyuif yawr huiq-awr, yawduir ma-aer arpoeq pov-aq. Aernar teumirnae iqnan Kalizaq ghawqmyani arlawq, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr baenae ngaeqlar nar, maqghov shaw nya ghawqmya jawr-aq. Arlawq, aqjeq mirnae ghawqmya-iq jawr nga laer nar, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr gar lurshuir laer maeq-eu tsawrhaq yawkhav maqjawr nga lawr. Aernar teumirnae maeq-eu taef maqngeur khawf, Yawsanr Miqyaer-euq heughaq aqjox nga laer garkawv yawkhav maqcaw tser nga. Yeqsur-euq garkawv, Aqda Miqyaer-euq garkawv caw tser taef nga. Aernar teumirnae luirluir laer Yawsanr Miqyaer-anr heugar maqsiq nya nga. Yawsanr Miqyaer-anr maqsiq duq nya-aer, Yawsanr Miqyaer-anr maqmawr duq nya-euq baqdanae iqnan Yawsanr Miqyaer gar mrlar gar ghawqmyani zanqler nga tsawrhaq yaq. De, ghawqmyani zanqler-eu nga. Aqjeq mirnae laer aernar, Yawsanr Miqyaer-anr maqsiq duq nya nar, Yawsanr Miqyaer gar aqjox mr-eu maqsiq nya. De, aernar maqsiq nya-eu mirnae iqnan Kalizaq ghawqmyani Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr gar aerlar nar maqghov shaw nya, maqsiq nya mirnae. Aernar teumirnae Yawsanr Miqyaer laer garkawv-anr heugar ngar ngaeqkeuv lar-euq-aq, aqjeq laer ngaeqkeuv lar mawf nga nar, iqnan muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu lof-aer, maqmuiq-eu Yawsanr khawfni gar mr duidui-a. Iqnan muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu lof-aer, maqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer khawf gar mr-a. Aernar teumirnae aqyuif yawr huiq-aq, aqjeq mirnae laer nar, ngar bi tserpav mawf-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq-aq, Miqyaer-euq gar mr ngae, zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu laer aer-awq. Maqngeur nar, aqgeu jeq mr-eu khawf de, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr zmq-awr nae mr-eu laer, Jarlif lafkhoer khawfni aertaq. Aqdui ha-anr bi tserpav ni gharduq aertaq de. Aqyawf ngaeq-eu tmr-eu gar maqaer, aqyawf daefjeq daefkawv-anr maqaer, aqyawf maeqjeq maeqkawv-anr maqaer, aqyawf mrjeq sarkawv-anr maqaer, bi caw tser-eu laer Yawsanr Miqyaer gar mr-eu, tsawrhaq khoerghaq khoertav gar mr-eu Yawsanr Miqyaer zmq, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr aertaq de. Bi caw tser-eu aertaq de. Aqjeq laer aer-eu la? Maqngeur-eu Yawsanr nae oe-euq ngar lor, aqyawf mrluf-eu heu. Maqngeur nar, marmarni muiq-eu shawr Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq nga laq? Aqyawf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, zanqler paq-aer ghae-eu baoq deuq gar mrlar ngae aer ma. De, tiqgar nae maqoe nar tiqgar nae oe mae de. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer naef khawf yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer lof-aer geuf nya mae laer aer-a de. De, aernar teumirnae, naef jir ni Yawsanr Miqyaer-anr nae oe-euq lof-aer durdur-aer zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmyani bi mrnya ma-awr. Aqjeq mirnae aernar, naef jir ni baoq anr mirnae de, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu lof-aer naef saqdaq ghae gar mr-aq, tsawrhaqzaq-anr zmq-a. Jarlif maqsiq nya-eu tsawrhaq maqyawf-a naef-aq, Jarlif siqnya-eu tsawrhaq-anr zmq-a. De, Miqyaer gar mr yaq-anr yawf-a. Aernar teumirnae iqnan ghawqmyani Kalizaq deuq maqghov shaw nya-aer cawv-ir luf mae lawr. Khoermirnae ngar aermawf-eu ghaq, ngar aerlar-euq ghaq, Yawsanr Miqyaer garkawv aerlar-euq ghaq iqnan aqdui Kalizaq heu marmarni saqlaq heughaq Miqyaer-euq gar mr-eu, marmarni heughaq Miqyaer-euq gar mr-awr Yeqsur Kali-euq dawqkawq maeqmaeq-aer zanqler paq-aer ghae jeq mrmr-aer can-eu heu, Yawsanr Miqyaer nae oe-euq nga laq laer, marmarni Yawsanr Miqyaer nae zmq-awr mr nga laq laer, maqsiq duq-eu gar khoerjeq heujeq laer maqbi aermawf mirnae aerlar-iq. Aqjeq mirnae nar, yawjeq majeq ngar Yawsanr Miqyaer ngaq-anr zmq-awr nae ngar zanqler paq-aer ghae jeq mr ghae-euq lof-aer ngaq nae mr-euq heu naef saqdaq maqmuiq-eu Yawsanr nae maqlar, Yawsanr Miqyaer nae dovle-euq mirnae aqdui ha or ngar mrluf-eu heu Jarlif lafkhoer maqanr-a-eq. Or ngar heulof-aer janr-eu heu maqngeur nar miqtmq heulof-aer mr can-eu teu-aq, Jarlif naeq-aer maqanr-a teu-aq, aqgar nae oe maqsiq laer maqbi zanqler mawf mirnae, heulof-aer maqbi ja bu ja doer mawf mirnae, aqgeu jeq ngaeqlar khawf aqgeu jeq tsawrhaq tiq ghaq-anr baenae aqgeu jeq vir par vir cav lar khawf ni de. Arlawq, yawmuir paq-aer bi caw tser mawf nya aqyuif aqnyir deuq-aq, heughaq mr-eu aqgar nae oe nga, heughaq heulof-aer mr-eu aqgar nae dovle nga laer yawmuir paq-aer bisiq duq-awr nae mirtsa hawr bi aermawf nya. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-anr zaeqbawq saerlu-aer maqbi aermawf mirnae, ngar aerlar-eu jeq pyeuf-eu de. De, aqdui ha maqngeur-eu Yawsanr nae lar-euq deuq-aer aqgar caw tser nya nga laer nar, aqyawf ngaeq jeq ngaeq kawv-anr nae caw tser nya. Zanqler paq-aer ghae-eu arnavni baoq heudeuq mrnya-euq ni arlawq, aqyawf dawqmaeq maeq gar yawmuir narhaq. Aqyawf aqjeq maeq-eu nga nar, Jarlif naeq-aer maqtaf maqtaf-aer yurpyawv yurpyawv-aer maeq nga, maeq-a. Naef saqdaq-anr nae maqmuiq-eu Yawsanr nae oe-euq tsawrhaq deuq de. Maqmuiq-eu Yawsanr aqyawfmaf khoertav gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif gui mae laf gui mae. Jarlif-anr nae yur mae laf ngeur mae. Jarlif-anr nae maeq mae. Aerkhawfni aqdui ha dawq teu yurpyawv yurpyawv maqdur ler-a maqdur ler-a de. Aqgar aer nga laer nar, heugar Jarlif yawshuif duq lafkhoer tiqcanr aqjox boftaq nga nar, maqmuiq-eu yawsanr nae oe-euq hawr nae, marmar ni Yawsanr Miqyaer-anr nae lar-euq laer nawmaf heulof-aer tserpav nya taef-a. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqmar, Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a laer, Jarlif teu aqdui-anr bisiq larni aertaq maeq-awq. Teulof-aer maeq-eu tsawrhaq deuq, arlawq, heulof-aer maeq-eu tsawrhaq deuq, or, iqnan mirtsaq khoertav Aqda Miqyaer uqduq tanq nar ghaq mae, Yeqsur Kali maqjan-awq ghaq mae, Miqyaer-anr uqduq tanq nar Miqyaer mirkhanq-anr yadzawr mae, or, iqnan ghawqmyani maeq-a. Aerkhawf ni heu nar maqtsaq-eu ngar nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer hawr nae maqmuiq-eu yawsanr laer bi tserpav gharduq aer de. Miqyaer-euq dawq maeq gar nae maqngeur paw maqngeur paw maqngeur paw laer maeq-a de. Miqyaer-euq dawq-anr nae maqngeur paw maqngeur paw maqngeur paw laer maeq-a de. Haeq heu nar maqmuiq yawsanr nae lar-euq laer mardir aer nya mae. Aernae teumirnae ngar nawmaf-anr baenae Yawsanr Miqyaer garkawv aerlar-euq heu-aq, ngeur-eu yawsanr hawr nae maqngeur-eu yawsanr laer bi tserpav mawf mirnae aerlar-eu jeq pyeuf de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha aqyawf gar mrluf-eu khoer Yawsanr Miqyaer zmq-awr nae aqyawf-anr bi mrdov-euq lof-aq, aqdui ha khoerghaq-anr bae birpar bircav-awr, khoerghaq-anr bae dzaqdoer aerdoer ngaeqdoer ngae, aqsurghaq-anr aerdoer pyeuf nga nar, Yawsanr Miqyaer-anr aerdoer pyeuf-a. Aernar teumirnae Yawsanr Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqbi aerni gharduq, ngar iqnan ngeur-eu yawsanr hawr nae maqngeur-eu yawsanr laer bi tserpav-awr nae, aqdui aqkaqyaq arlawq birpar bircav ghae-eu khawfni aer ma, tsawrhaq tiq ghaq-anr Miqyaer-euq gar mrzaq-anr baenae yanqler paq-aer ghae jeq janr-eu maqaer, nargawr lavtaq-eu maqaer, kharngeur-eu jeq janr gar maqaer lawr laq. Or, Jarlif lafkhoer khawf aer mae lawr, ngaq-anr sanqpaq-awr sanqpaq-awr kur tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr ya urler maqnga. Or, aqyawfmaf nar zanqler paq-aer ghae-eu huiqdui dui-eu gardeuq ghawqmyani mr-aq jeq de. Aqyawfmaf sarkir kaq mae lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali Miqyaer maeqshi. Khoerngae nan aer ma. Khoerngae nan Jarlif lafkhoer bof maeq lawr. Aernar teumirnae haeq, ngar nawmaf-anr maqsiq laer Yeqsur aernaeq maeq-awq. Haeq heulof-aer mr-a le, heulof mrnya laer de. Naef jir ni heulof mrnya maqor. Yawsanr Miqyaer zmq-eu lof-aer mrnya de. Aqyawf-anr baenae, Miqyaer-euq gar lawr. Miqyaer-euq gar mr gar nae maqngeur-eu maqngeur maqngeur laer miqnan tsaq khoertav ngaeq pyawv-eu, Miqyaer dawq maeq pyawv-eu, maeqbanq ghawqmya dzawr nga lawr. Nar teumirnae ngeur-eu yawsanr nae maqngeur yawsanr bi tserpav mawf nya laer noeq nae, iqnan aqdui Kalizaq-anr baenae Yawsanr Miqyaer gar mr gar taqzanq ler de laer, aqdui ha tiq ghaq-anr baenae birpar bircav nar lawr, Yawsanr Miqyaer ngar marmar ni Yawsanr Miqyaer nae oe-euq nga lor. Maqngeur nar-awq ni, naef saqdaq-anr nae maqmuiq yawsanr nae lar nga laq laer bi tserpav mawf mirnae aerlar-euq daef nga lawr. Aernar teumirnae aqgeu jeuq ni tserpav-awr nae aqdui ha birpar bircav nya taef-a tserpav nya nar de. Aerkhawf aqdui ha teulof-aer tserpav lar nar Yawsanr Miqyaer-anr duq yawr ni yasiq duq-aq, Yawsanr Miqyaer gar mr gar siqnya lar mae. Yawsanr Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeq mae. Heughaq ngaq-anr nae oe-euq, khoerghaq ngaq-anr nae maqlar-euq laer, teulof toeqmaeq naeq-a de. Teumirnae bi tserpav mawf nya laer aerlar-eu jeq pyeuf ma. Iqnan Yawsanr Miqyaer garkawv-anr baenae aerpov laer aer mirnae de. Miqyaer guiqlanq bif lor.